Ananda di pusat informasi. Ya, nah tajak malam minggu. Lagèe lam Padang Mahsyar. Oh, ka nyoe lam Padang Mahsyar. Dah hana lom lah. Nam geuda seng. Ya, nah, parkir hana teumpat peuduek lé. Ya. Nyoe di Banda Aceh, di Gedung Meuseuraya, Kota Banda Aceh. Dikeue kantô gubernur. Ha, gubernur, gubernur. Ramé tu. Nyoe malam minggu tanggal padum jih? Tanggal 10 Desember 2022, malam. Poh padum? Poh 8 lewat meugeunta tu. Meugeunta tu lewat. Kalau lé, poh 8, poh 20 peuet 8. Nyoe rekam poh 20 peuet 8. Hanya ada kamu. Nyan lah Honda odol tu, lagèe peue. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, kita sokong.